Ömür boyu dərgər bolğan 104 yaşındakı Japon dərgərinin kengesi. Salmağın tüsta, Japonduqtar salmaq qosuda 10,000 aurudun bastauı dep aytadı. Dərgərlərge senbe, dərgərlər men emşilərdin köpşiligi tek payda tavu üşin. Ğılım eş närsen emdegen joq. Sal waqtqa gana aurusunudı basat, biraq aurudun negizgi sebebin emdemeydi. Her daim aldın ala josparla. Aurusunu bul ğajap närse, aurusunu basatın dərlərdi qoldanba. Мотивацияны құрметтей біл. Бір нәрсені байқап көру және жаңадан бастау үшін мотивация өте маңызды. Өмірдегі барлық нәрсе үшін шынайы алғыс айта біл. Бар нәрсенің бәрінде сенде болуы міндетті емес. Жақсы көретін адамның затың, жұмысың, қызметің сондықтан барыңа риза бол. Жедел сатыны пайдаланба. Дененің төменгі бөлігін дамыту ұзақ және сау өмірдің құпиясы. Уайымдауды доғар. Болуы тиіс нәрсе болмай қоймайды. Білгеніңмен бөліс. Bilim muhit siyahtı. Muhitten şömüşpen su alıp özgümen bölüskümen onun suı ortaymaydı. Akşağa yessiz qaşık bulma. Akşa bul tek kural gana. Önege bola alatın bir denge tap. Özün en jaksı jasay alatın nerseni jasap baskalarga ülgü bol. Jaksı küle bülü, jaza bülü öneri tağı baska. Zenetke şuğul tural oylama. Қоғамда белсенді бол. Әр қашан миыңды жұмыс істете біл. Денеңді шынықтырып дамытқандай, миыңды да істетіп дамыта біл. Еш қашан тоя тамақтанба. Асқазанның 80%-нан асырма. Жақсы ұйықтап, демалып жүр. Шаршауды басу үшін 8 сағаттық ұйқы, немесе кем дегенде 6 сағаттық ұйықтау керек. Шын жүректен күле біл. Стреспен күресудің ең жақсы тәсілі. Кешіріп үйрен. Ренжігіш адам іштей мүжіледі. Омега 3-ке бай тағамдарды қолдан. Сенің жасың емес, ақыл ойың жас болу керек.